Mejuah-juah man banta kerina. I bas berngi enda sibenaken Pekan Penatalayanen GBKP berngin si pelimaken. Salam ras mejuah-juah i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Perpulungen si ikelengi Tuhan, la erngadi-ngadi sikataken bujur man Dibata i bas keleng ateNa si tetap nemani ras njaga engkawali kegeluhen kalak si tek man baNa. Enggo ituduhken Dibata maka keleng ateNa e la erleka i bas kegeluhen manusia. Aminna kai pe si terjadi, keleng ateNa e tetap man manusia. Bage pe i bas situasi pandemi erkiteken COVID-19 si enggo idalani kita enda. Teridah maka seh asa gundari tan Tuhan tetap negu-negu kalak si erkemalangen man baNa. I bas masa pandemi si enggo sibentasi e, iajari Dibata kita gelah ngasup njagai diri bage pe perekonomian jabunta. Gelahna pentar kita makeken si lit guna kiniulin jabunta. Mari dage ras sipesikap pusuh alu radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, si itandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Tuhan, i bas berngi enda ikataken kami bujur man baNdu, sebab berekenNdu denga kengasupen man kami guna mengikuti Pekan Penatalayanen berngin si pelimaken enda. Hadir Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan, segelah kebaktin Pekan Penatalayanen enda banci erdalan alu mehuli, janah pe terpuji gelarNdu i bas berngi enda. Bage ka pe man pendeta kami si nehken kataNdu. BerekenNdu kepentaren, berekenNdu gegeh man bana, segelah katana pe banci seh man kami, janah pe banci ipakeken kami i bas kami ndalani wari-wari kami. Bage pe man kerina si mbuat bagin i bas pekan kebaktin penatalayanen enda, pasu-pasuNdu, ajarindu ia pe, gelah i bas pemenana seh kari pendungina kebaktin enda banci erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, isehken kami pertoton kami, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, penebus dosa kami. Amin. Mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende arah ende-enden kitab ende-endenta nomor 278, ayat 1 ras ayat 3. Kudahi rumah persembahen, setelah ku jumpa Tuhan, man Ia sumbul keriahen. Kuberena bangku kesangapen, ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap aku, bagem dia anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Begikenlah kata Dibata, emkap si nerangi geluhta. Jadi Berikenlah wari-warinta, penembahenta e man baNa. Ersada me anakNdu kerina, ras kiniteken tetap patuh. Bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nelamatken manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani ras ngkawali manusia. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. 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 Kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbaru ialoken. Kuan-kuanan 21 ayat 20. Sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 290 ayat si pemena ras peteluken, ibabai song leader. Labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampat-Ndu, mbelin tergejap bas ngasupku. Labo erkiteken dahinku, labo erkiteken pangkatku, tapi perbahan perkuahndu, malem ateku tuhu-tuhu. Labo erkiteken ertangku, labo erkiteken bayakku, tapi perbahan pemerendu, pasu-pasundu si mpar bangku. Pujin man Dibata si mada kegeluhen manusia. Dibata kap sumbul kerina kepentaren bas kegeluhen manusia. Terpuji dingen termulialah Tuhan, sumbul kepentaren kalak si tek man baNa. Dibata kap si ningkapken kerina si lit i bas doni enda, guna kiniulin ras kesangapen manusia. Terpujilah Tuhan, si tetap mereken kiniulin ras kesangapen man kami manusia. Sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 61, ayat si pemena ras peteluken, ibabai song leader. Tuhan kin, makana aku terkelin, makana aku terkelin. Lah ate Tuhan nari penalemenku saja e. Kupuji Tuhan e gundari, si nginget aku lalapna. E maka lah syukurku pe, e maka lah syukurku pe. Ikutken lalan Tuhan e, ikutken lalap Tuhan e. Kinilangasupen manusia makeken pemere Dibata i bas geluhna. Itepa Dibata doni enda alu mehuli, guna ncukupi keperlun geluh manusia. Megati kal Tuhan, la igejapken kami doni enda, itepaNdu dingen irancangNdu guna kiniulin kami manusia. Alemi min kami, o Tuhan. Dibata nehken keleng ateNa arah doni enda, gelah manusia pentar makeken pemere i bas Dibata nari. Ngaku kami, Tuhan, biak kerangapen ras kearun ate megati kal engkuasai perukuren kami. Si e erbahanca kami lanai pentar ngelitken ras ngaturken pemereNdu e. Alemilah kami, o Tuhan. Marilah siakuken tole kinilangasupenta i lebe-lebe Dibata arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 440, ayat si pemena ras peteluken, ibabai song leader. O Bapa, salah lepaku kutangen, dosaku pe rusur kuinget, man bandu aku erdosa. Mekuah atendu min, erkiteken liasndu, sasapkenndu min kerina dosangku, o Tuhan. O Bapa, geluhku dem alu dosa. I bas perdin nari pe aku enggo ikuasai dosa. Mekuah atendu min, erkiteken liasndu, sasapkenndu min kerina dosangku, o Tuhan. Padan Dibata man manusia. Kata Dibata si jadi sumbul pengarapen kalak si tek nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, I bas peranandu, bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena. Malem kal ate kalak si tetap nggeluh erpengarapen man Dibata. E maka sipuji Tuhan alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 121, ayat si pemena ras peempatken. Sibabai song leader. Tuhan Yesus penebusku, Ia penalemenku, Ia si nggalar utangku, sai ibanna dosangku. Keleng atena tangkas bangku, kegeluhen seman bangku. Permane kupuji Kam, seh si rasa lalap e. Ku bas tanNdu ras naheNdu, ipakuken paku e, mambur kaban e darehNdu, i kayu si langkep e. E me subuk ngendi, gelah aku pe terkelin. Permane kupuji Kam, seh si rasa lalap e. Seh me kita ngoge Kata Dibata bagi si pemena, ibuat i bas Rut 2 ayat 1 seh 3. Rut 2 ayat 1 seh 3. Rut erdahin i juma Boas. Lit sekalak kade-kade Naomi, si Boas gelarna. Ia me senina Elimelek ndube. Ia kalak bayak, janah mehangke kalak kerina man bana. I bas sada wari nina Rut man bibina Naomi, "O bibi, laweslah aku lebe ku juma mumahi ruhi gandum si tading ibahan kalak si rani. Ugapa pe lit nge kari aku jumpa kalak si nggit ngaloken aku erdahin ras ia." "Bage, bage anakku," nina Naomi. E maka berkat Rut ku juma, ikut-ikutna kalak si rani, ipumahina ruhi gandum si tading ibahan kalak rani. Alu la isangka-sangka, rembang kepe ia erdahin i bas juma si Boas. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Ipuji ras imuliaken kami Kam, Tuhan. Malem ate kami tetap arak-arakNdu pasu-pasuNdu kami, seh i bas berngi si pelimaken enda pe bas pekan penatalayanen. Tuhan Dibata, genduari kami kerina enggo sikap guna megiken kataNdu. Tuhan, Kamlah si mpekena-pekena tole, pusuh, ukur, ras pemegi kami pe, guna banci ibegiken kami kataNdu alu tangkas si nisehken kemahenNdu. Bujur Tuhan, ngerana dage Kam Bapa, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Jesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungen, ntah pe bahan banta i bas wari ntah pe berngi si pelimaken enda, mari sibuka, e me i bas kitab 1 Timotius 6 ayat 6 seh i bas ayat 10. 1 Timotius 6 ayat 6 seh 10. Adi enggo sidat, mari sioge ras-ras, bagenda katana. Tuhu agama erbanca kalak bayak, adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Lit kin ntah kai gia si baba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. E maka cukup min siakap, adi lit nakanta ras uista. Kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahan erbage-bage sura-sura si bodoh dingen jahat, si erbanca kalak gelap dingen kernep. Sebab merangap nandangi duit, e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate. Seh jenda. Mejuah-juah man banta kita kerina. Jadi bas wari si pelimaken enda kita ipersingeti e me encukupken keperlun nggeluh. Jadi man banta kita kerina tentu siakui, kerina manusia melala keperlunna nina. Kerina pasti ngejapken lit keperlunna nggeluh. E maka labo kita mamang, kerina manusia berusaha, berupaya i bas ndalani kegeluhen enda, ndarami asam geluh, ntah pe ndarami rejeki nina, guna nutupi ntah pe ncukupi kerina keperlun geluhna. Tapi i bas ndarami guna nutupi, ntah pe guna ncukupken keperlun-keperlun geluh enda, adi sinen seh paksa gundari enda pe, piga-piga sidah enggo ka lit menghalalken kerina cara guna ndatken si e. Maun-maun lanai ka perdiatekenna pe, apai si payo idalanken, apai si lang. Si luar biasa, si la metunggung i adepen Dibata pe enggo iperalatna guna banci ndatken keuntungen, guna ndatken karena pemasuken ntah pe perduiten guna menutupi kebutuhen ntah pe keperlun geluhna. Semaka i bas sikap ntah perbahanen si bage bentukna melala enggo turah, lanai kedamen, lanai kemalemen ate, malah turah ka enggo lit perubaten, kitik ukur ras si debanna. Engkai maka bage? Perban i bas si e lit piga-piga enggo turah sikap merangap. Lanai akapna bias-biasen. Sebab si enggo lit e pe lanai bo akapna cukup, lalap kurang. E maka si enggo lit e pe tambahi rusur, la lit tehna batasna, seh katawari maka enggo bias. E maka labo kita mamang seh paksa gundari enda pe lit piga-piga rusur siidah i bas berita televisi, enggo ka itangkap KPK. Padahal itangkap KPK ndai secara umum siidah, melala nge enda siidah bage me kira-kira. Secara ekonomi umumna kalak bayak. Langa bo pernah siidah kalak tukang beca itangkap KPK. Tapi itangkap KPK, lit kang piga-piga siidah pejabat-pejabat cukup penting, Sidah pe hertana melala, kinibayakenna melala. Engkai maka bage? Em ia sipat nggeluh. Kurang akapna rusur, la bias-biasen, semaka lit turah sikap merangap. Menghalalkan segala cara, mengambil milik orang lain secara sengaja maupun secara tidak sengaja untuk keuntungan diri sendiri tah pe golongan. E maka lit kalak si menderita. E maka man banta kita kerina, i bas berngi enda, i bas wari si pelimaken enda, kita ipersingeti. Uga kita selaku anak-anak Dibata, gelah banci min kita mencukupken keperlun nggeluh. Gelah i bas mencukupken keperlun nggeluh e pe, kerina kita tetap jadi kemulian man Tuhan Dibata. Kemalemen ate man kerina manusia pe, terlebih kemalemen ate man isi jabuta. Adi siidah i bas kitab 1 Timotius enda, Timotius ipersingeti Rasul Paulus, gelah Timotius enda pe banci mpersingeti piga-piga kalak bayak i bas paksa si e, bage pe mpersingeti lagu langkah kalak Kristen, gelah banci min kerinana ola sempat ndabuh i bas sikap merangap enda. Sebab i bas paksa si e pe lit ka nge terjadi i bas paksa gundari enda. Agama e pe enggo iperalat guna mencari keuntungan. E maka labo kita mamang, lit rusur gundari enda si begiken, hati-hati ajaran sesat nina. Gundari enda pe man banta kita kerina metengetlah nandangi si. Sebab kepeken i bas si e labo hanya gundari enda saja ngenca lit, tapi kepeken i bas paksa Timotius pe sanga si e ipersingeti Rasul Paulus e, enggo lit. Jelas je si idah i bas kitab 1 Timotius 6 ayatna si pelimaken bagenda nina, "Bage pe perubaten si la erngadi-ngadi ras kalak si la pinter ukurna dingen lanai lit i bas ia kebujuren, iakapna agama dalan mencari kebayaken." Jadi, e maka man banta kita kerina, man banta gundari enda pe marilah kita tetap metenget. Sebab lit ka nge enda mencukupken kebutuhenna, bage me ia keperlun geluhna, ia menghalalken semua ka agama pe iperalatna guna mencari kinibayaken. Tek kita selaku anak-anak Dibata, kita enda banci ngidah, janah banci megermet i bas ndalani kegeluhenta, semaka kerina kita terbeluh tetap mencukupken keperlun geluhta enda, guna tetap kita jadi kemulian man Tuhan Dibata. E maka, uga kin, kai kin tandana maka keperlun geluhta enda pe sicukupken i bas kegeluhenta enda semaka malem ateta? Lit deba kalak ngatakenca bagi tandai, "Adi enggo melala ergun-gun kinibayaken e. Adi enggo melala ergun-gun herta kinibayaken e, je enggo malem ateku," nina. Tapi si inget, i bas Pustaka Si Badia lit nina Tuhan Yesus man kalak bayak. Kai katakenna, kenca enggo dem lumbungna sada, e maka nai katakenna, "Kubanlah lumbung tergalangen, gelah melala kali persiapen," nina. E maka kenca enggo dem lumbungna ndai katakenna, "O tendindu, malemlah atendu, enggo banci kam pesenang-senangken, sebab persedianndu enggo melala." Tapi kai nina Tuhan Yesus? Ikatakenna, "O bodoh," nina, "genduari mate me kam," nina. Engkai maka bage? Akapna kemalemen ate e, idatna, ialokenna, e me arah erta si enggo ergun-gun, si enggo dem, melala persiapen, tapi melala je si jadi sikapken guna banci pakeken. E maka man banta kita kerina, kerina kita ncukupken keperlun geluh enda situhuna guna malem ateta, guna meriah ukurta ndalani kegeluhen e. E maka, i bas guna malem ateta, carana, e me nina i bas kitab 1 Timotius 6 ayat 6. Jadi ikatakenna, "Tuhu agama erbanca kalak bayak, bayak siakap banta." Oke. Adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Em nge kinibayaken e situhuna i bas kita ndalani kegeluhenta enda. Kita banci nggejapken puas siakap erkiteken kai si lit i bas kita e. Merasa bersyukur kita, ngataken bujur kita man Tuhan Dibata. Ternikmati kita i bas kai si lit i bas kita e. Malem ateta. E me banci ikataken bayak. I bas ndalani kegeluhen enda. E makana kinibayak, kalak bayak situhuna bukan diukur dari maka mbuena harta, kinibayaken, harta maka bas ia. Tapi kinibayaken enda iukur uga ia banci nggecapken kemalemen ate arah kai si lit i bas ia. E maka labo tete mamang, lit nge piga-piga sidah, melala nge kinibayakenna, melala hartana, tapi ringut ayona rusur. Engkai? Sebab kai si lit i bas ia kurang rusur, semaka lalap dia mencari, mencari dan terus mencari, lupa dia menikmati. Maka si lit i bas ia harus inikmati alu ngataken bujur man Tuhan Dibata. E makana melala itadingkenna, tapi i bas itadingkenna e labo pernah inikmatina. Enda me persingeti man banta kita kerina, gelah sieteh tujuan hidup itu apa sebenarnya i bas kita selaku anak-anak Dibata. E me guna ndatken kemalemen ate, keriahen ukur i bas ndalani kegeluhenta. Bayak siakap kita. E me carana bagi ndai si pertama kal, e me puaslah siakap erkiteken kai si lit i bas ia. Sebab i bas kitab 1 Timotius 6 enda ipersingeti, gelah kita banci nulih, ngenen i bas kita selaku anak-anak Dibata. Adi sipergermetken nina, i bas kita reh ku tengah doni enda, kai kin si baba nina? Kepeken labo lit kai pe si baba i bas kita tubuh ku tengah doni enda. E makana cuba ka siperdiateken nina, cuba ka sipergermetken. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. Kalak bayak, i bas ia enggo idilo Tuhan Dibata, kai nge babana? Labo pernah babana mobilna. Labo pernah babana kerbauna. Labo pernah babana e me rumahna si galang. Tapi kai si itamaken sukut, ntah pe anak beru e ngenca ibabana. Lit pe cincin e, mis nge kataken, "Ola tama je, sia-sia, bereken man anakna." Kai pe la ka ibaba i bas si. Adi bage, i bas kita ndalani kegeluhenta, man kai ku japap nge enda ipepulung kerina sembue-mbuena, semaka turah i bas sikap kerangapen, i bas ndalani kegeluhen. Adi labo pe kita ngasup ntah pe banci menikmati, ipakeken alu ngataken bujur man Tuhan Dibata. E maka perlulah sieteh i bas ndalani kegeluhenta enda, i bas ncukupken keperlun geluh enda, apa yang terpenting dan apa yang penting i bas kita ndalani kegeluhenta. Seh maka si la banci lang e kai kin si tuhuna, si harus si lit i bas kita e. Je ikatakenna i bas ayat 8 nina, "E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista." Enda me nge situhuna kebutuhan utama, primer, i bas ndalani kegeluhen enda. Lit nakanta, lit uista. Si deban e kepeken jadi pelengkap i bas kita ndalani kegeluhenta, i bas kita pe selaku anak-anak Dibata. E makana guna ndarami nakan, guna ndarami uis, bage pe perlengkapen geluh i bas kita ndalani kegeluhenta. Enda me sipakeken potensita, sipakeken talenta si ibereken Tuhan Dibata man banta, guna ncukupken keperlun e kerina, si jadi keperlun geluh, i bas kita ndalanken si kerina pe tetap teridah kemulian man Tuhan Dibata. Aminna pe ikataken rusur, Dibata nge si mereken pasu-pasu, Dibata nge si mereken pasu-pasu e alu melumbar, tapi kita ikataken harus erdahin. E maka prinsip kita selaku anak-anak Dibata, i bas kita ncukupken keperlun geluh enda pe ikatakenna ora et labora. Ertoto janah erdahin. Totoken dahinta e, dahiken totota e. Endam, e maka i bas kita e pe tetap makeken kerina i bas ndalani kegeluhen enda, e maka pasu-pasu Dibata pe tetap seh maler man banta i bas kita ndalani kegeluhenta. I bas kita tetap notoken dahin kita e, si dahiken totota e, tek kita, labo pernah kari mungkin i bas ndalani kegeluhen enda kita ndabuh ku bas sikap merangap. Engkai? Tetap siinget maka si enda kerina sidalanken guna kemulian man Tuhan Dibata. Janah guna si e pe tetap teridah i bas kita ndalani kegeluhen selaku anak-anak Dibata. La banci lang kalak si tetap ertoto notoken dahinna, dahikenna totona e, ia pasti mejingkat. La nggit ia tinggal diam. La mungkin ia jadi orang yang malas, tapi jadi kalak lenge, tapi ia jadi kalak mejingkat. Sebab ia i bas ndalani kegeluhenna nggejapken maka i bas ia ngaloken potensi talenta si ibereken Tuhan Dibata, la banci lang harus ipakeken, harus idalanken. Semaka i bas ia ndalanken si ngelihat potensi-potensi apa yang harus dia kerjakan. Bali bagi si idah i bas kitab Rut 2 ayat 1 seh 3 si oge kita ndai. Naomi ras Rut bage ia i bas paksa si e enggo jadi kalak tandang ka ku kutana, mulihken. Enggo mulih ia i bas negeri tandang-tandang nari, e me negeri Moab, mulihken ia ku Jerusalem, je sima-simana pe lit denga, tapi hertana pe je i bas paksa si enggo lanai lit, perban ia enggo lawes nadingken Jerusalem i bas paksa sanga si Jerusalem kelihen. E maka ia ngenca ras bibina si Naomi. E maka kai akapndu i bas si Rut, i bas situasi si bage ia dua-dua i bas negeri Jerusalem e? Je katakenna, mis ia muat inisiatif. Oke. Adi ku i bagenda keadaan kami, maka katakenna man bibina, "O bibi, laweslah aku ngenen kalak aron. Ntah banci kari ikut aku i bas aron e, kudat kari gandum guna nakanta," nina. "Ntah kuikut-ikut kalak aron e pe, i bas kalak si sangana rani gandum, banci kari kubaba jadi nakanta," nina. Padahal iakapndu e me sekalak permain i bas bibina. Tapi dia bertanggung jawab guna menghidupi bibina i bas paksa si memang enggo bibina nari sekalak i bas Jerusalem, enggo metua. E makana i bas keleng atena e ia erdahin guna banci ndatken ncukupken keperlun geluhna, e me nakanna. E maka kai kap mus terjadi? Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan. Ibabai Tuhan kepeken Rut enda. Tanpa isengajana, tanpa irencanakenna kepeken erdahin bas juma Boas. E me juma kade-kade, e me arah keluarga Rut denga ka. Seh maka kedungenna kai? Kedungenna maka si Rut enda, e me erjabu ras Boas, seh maka kerinana pe jadi kemalemen ate man Naomi ras Rut ka mulihken i bas kutana i Jerusalem. Ki hartana, jumana si pe i bas enggo igadeken i bas paksa ia lawes ku Moab, enggo itebusi ka mulihken, e me arah Boas. Bage man banta kita kerina. E makana guna mencukupken keperlun geluh enda, kita kepeken harus erdahin, ora et labora. Ertoto dingen erdahin. Janah erdahin e pe maka labo kepeken kita erdahin-dahin bage saja, sebab kita ibereken Dibata kepentaren, hikmat, ras kebijaksanaan. E makana beluh ka kita merencanakenca. Siban perencanaan, i bas perencanaan si e pe, siban target sini guna icapai, sisehken man Tuhan Dibata, sidalanken, la banci lang. Aminna pe lit terjadi masa paceklik, kita sudah punya persediaan. Aminna pe lit masa karena rani si luar biasa, kita tidak bermewah-mewah. Sama seperti Jusup i bas negeri Mesir, i bas paksa si ikatakenna man raja, i bas nipi raja iertikenna, ikatakenna, maka 7 tahun e masa mehumur, tapi 7 tahun ka e me masa kekurangen. E maka marilah i bas sanga melala kari rani gandum e harus nge isimpan ku lumbung, seh maka enda kari ipakeken i bas masa sanga kekeringen ntah pe masa paceklik, nina. Akibatna kai? Lit terjadi masa kekurangen, masa kekeringen. Kuta Jerusalem, kuta si deban enggo terjadi kekurangen pangan, tapi negeri Mesir ingan Jusup i bas paksa si lit denga ka persediaan pangan. Bagem kita, i bas cukupken keperlun geluh enda. Sanga lit e keriken ninta rusur. Ola mbiar, adi perban buahna e nge mesepak batangna ola dalih ninta. Hasilna kai? Kalak si bage prinsipna, mesepak nge batangna e. Sanga mesepak e kai si terjadi? Nderkuh kang kita. Tapi melala buahna, i bas kita ndalani kegeluhenta, la pernah mesepak batangna, tapi ternikmati. Semaka si lit i bas kita e pe banci jadi pasu-pasu man kalak si deban, jadi kemalemen ate pe man Tuhan Dibata. E maka, man banta kita kerina, guna ncukupken keperlun geluh, marilah kita tetap siinget apa yang utama dan terutama yang harus dipenuhi i bas ndalani kegeluhen enda. Adi Pustaka Si Badia katakenna, nakan ras uis. Semaka kerina jadi kelengkapen. Si peduaken, harus siinget maka kita ndalanken kegeluhenta guna ncukupken keperlun enda, sipakeken potensi-potensi, talenta-talenta si ibereken Tuhan Dibata man banta. Alu tutus, janah dem alu kemalemen ate erkemalangen man Tuhan, maka i bas kerina si dahiken kita e jadi pasu-pasu man banta. Siinget prinsip ora et labora. Si peteluken, sipakekenlah pasu-pasu Dibata e man banta kita kerina alu dem perencanaan. Maka si lit i bas gundari e banci ka sisisihken sebagian sebagai persediaan, sisisihken ka sebagian sebagai guna banci i bas persediaan kebutuhan yang mungkin akan datang yang tidak tertentukan i bas ndalani kegeluhenta. E maka man banta kita kerina, marilah pe kita tetap mejingkat makeken waktuta si ibereken Tuhan Dibata i bas paksa gundari enda, janah i bas si kerina maka banci pe kita la nyia-nyiaken potensi i bas Tuhan Dibata. E maka kerina keperlunta pe banci terpenuhi, tetap teridah kita jadi orang ntah pe kalak si erkemalangen man Tuhan Dibata. La kita ndabuh ku bas sikap merangap, tapi tetap sikap i bas sikeleng-kelengen, i bas ncukupken keperlun geluh. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu ipersingetindu kami, i bas kami guna ncukupken keperlun geluh, gelah banci min iangka kami, i bas kami ndalani kegeluhen enda, kai nge si utama ras utama si harus ipenuhi kami, tambah si uga kami harus ndalankenca, e me ora et labora, bage pe Tuhan, ngasup kami tetap ngataken bujur man baNdu i bas katawari paksa pe. Bujur Tuhan, tetap pasu-pasuNdu arak-arakNdu kami. Ermulia gelarNdu Bapa i bas kegeluhen kami, reh kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah ras-ras kita kerina siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi ras Kesah Si Badia, tubuh dur si ngunda-ngunda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sanga pemerintahen Pontius Pilatus. Nipaken kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh nge Ia pagi, ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Meriah ukurta, i bas Dibata pe tetap nemani dingen masu-masu kita, si mereken kesempaten man banta pe guna tetap ngikuti Pekan Penatalayanen enda. Mari ibereken kesempaten man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen e, e me kap, dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Iherta ngendesken persembahen ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ka pernenda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu pe kami gelahmi tetap ngasup bere man Tuhan. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaat. Ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan Dibata, i bas tetap penemani ras pasu-pasuNdu, kerina kami tetap berekenNdu gegeh kengasupen ndalani kegeluhen enda. Tuhan, sehna bagin pasu-pasuNdu si mbelin, i bas pekan penatalayanen wari si pelimaken enda pe, ipepulung kami jadi persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Mindo kami Bapa perkuah ateNdu, gelah banci min enda pe jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu. PengasupNdu pe kami Bapa, tetap nehken persembahen man baNdu, i bas teruh perkuah ras keleng ateNdu. Ertoto kami man baNdu pe Tuhan, i bas paksa gundari enda, idahNdu kap Bapa situasi keberadaan geluh kami pe. Karena perkembangan virus corona COVID-19 enda pe lenga ngadi seh paksa gundari enda. Bage pe i bas keberadaan-keberadaan sosial i tengah-tengah geluh kami. IdahNdu kap Tuhan, uga kerina kami ncukupken keperlun geluh. Melala perbeben si iadapi kami, i bas kerna ekonomi pe khususna, i bas paksa gundari enda. Bapa, mekuah ateNdu, gelah min Tuhan tetap mereken man kami hikmat, kepentaren, kebijaksanaan, seh maka kami kerina tetap banci terbeluh, makeken waktu, kesempaten, bage pe talenta-talenta si iberekenNdu man kami, guna ncukupken keperlun geluh kami. Tek kami, Tuhan, labo pernah kami itadingkenNdu, tapi tetap nge kami iperlengkapiNdu i bas kerina keberadaan geluh kami. Bujur Tuhan, si enda kerina iendesken kami ku bas tanNdu saja. Bage pe Tuhan Dibata, idahNdu kap pe Tuhan kerna keuangan gerejaNdu i bas paksa gundari enda. Mekuah ateNdu Tuhan, pegegehiNdu kerina kami pe perpulungenNdu, gelah kami pe kerina i bas ndalani kegeluhen enda. Aminna pe gundari enda melala nge kami ngejapken kiniseran i bas kerna ekonomi. Tapi kerina kami la pernah nggit tading, guna tetap banci muat bagin nehken tanggung jawab kami ku tengah-tengah gerejaNdu, seh maka bagi nina Pustaka Si Badia, ibaba persembahen pengataken bujur kerina ku tengah-tengah gerejaNdu, gelah i bas rumah pertotonNdu pe la lit pernah kurang pangan. Maka Tuhan, enda Bapa mindo kami man baNdu, gelah Tuhan tetap mereken gegeh kemalemen ate pe man kerina serayanNdu, pemimpin-pemimpin gerejaNdu, gelah banci pe terbeluh ia Tuhan, mengelola, makeken kerna keuangan gereja jadi pelayanen i tengah-tengah perpulungenNdu. Bage pe Tuhan Dibata, man kerina ngawan ni perpulungen kami kerina, Tuhan, mekuah kal ateNdu Bapa. Lit kang enda kami pe si ngejapken pinakit bas daging kula. Lit kang enda kami pe ngejapken perukuren gulut i bas paksa gundari enda. Lit kang enda kami pe ngejapken perben-perben. Mekuah ateNdu Tuhan. DudurkenNdu tetap tanNdu si melias man kami. Arak-arakNdu kami Tuhan, gelah kerina kami pe si ngejapken pinakit bas daging kula, mis kami sehat. Si ngejapken perukuren gulut, mis salang perukuren kami menahang ndalani kegeluhen enda, meriah kami pe i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bage pe Tuhan man anak-anak kami, idahNdu kap Tuhan, i bas paksa gundari enda pe enggo mulai ka lit bas persikap-persikap guna ngikuti ujian karena ia menghadapi ujian akhir sekolahna. I bas baik kelas 6 SD, bage pe kelas 3 SMP, bage pe kelas 3 SMA. Tuhan, i bas situasi erlajar gundari enda pe tetap pegegehiNdu ia kerina, Tetap berekenndu hikmat, kebijaksanaan, kepentaren pe, gelah tetap terbeluh ia erlajar, Tuhan, ngikuti pendidikenna. Semaka aminna pe seh i bas waktuna ujian pe pagin, i bas akhir sekolah, Tuhan mereken nilai si mehulina man bana. Semaka kerina anak-anak kami enda pe meteh tujun, ngangkai, ku ja nge enda ia ngelanjutken pendidikenna. Semaka ia pe banci jadi anak yang berhasil, sukses, janah jadi puji kemulian man bandu. Bujur Tuhan, kerina pe kami tetap pegegehindu, gelah kami pe banci ersikap guna ngikuti lakon persadan si badia si nilakoken i bas wari Minggu si reh, i bas nutup pekan penatalayanen enda pe. Bujur Bapa, alokenndu pertoton ras persembahen kami enda, isehken kami bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah sisehken perpadanen kalak si erkiniteken, perpadanenta kerina i bas pekan penatalayanen wari si pelimaken enda. Dibata kap si masu-masu kegeluhen manusia, iberekenNa pemereNa simpar man manusia. Erpadan kami, Tuhan, tetap makeken pemereNdu jadi sada kinibayaken bas geluh kami, guna nampati kalak si deban. Dibata mereken kepentaren man manusia, guna ngaturken kiniulin geluhna. Erpadan kami, Tuhan, makeken kepentaren si iberekenNdu man kami, guna njagai ras ncukupi keperlun geluh kami i bas situasi mesera enda. Sipeteguhi perpadanenta arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 255. Talenta si nibereken Dibatanta, jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe mberat, tapi la ermulia, kalak si balang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Ersadalah min arihta kerina, make kata ras pedahna, gelar ni Tuhan lah tetap mulia, i je me teridah i bas lagu langkahta, kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Ulinta lit kap bas Tuhan Dibata, mulia rikut mehaga, adi perkisat labo lit gunana, jelma mejingkat maka ngena atena, kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Marilah ras-ras kita kerina ertoto, bagi niajari Tuhan Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi dosa kami, bagi nilemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, pentarlah kam ngaturken ras encukupken keperlun geluhndu. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kerna pekan kebaktin enggo dung, mari situtup alu pertoton, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan. Erkiteken lias ras perkuah ateNdu tetap ngarak-ngarak bas kegeluhen kami. Terlebih-lebih i bas berngi enda kami enggo ngelakoken pekan kebaktin penatalayanen berngi si pelimaken. Bujur Tuhan, kerna bekas pengarak-ngarakNdu enggo nemani kami, janah pe man pendeta kami si enggo nehken kataNdu, bage pe si enggo peseh kataNdu man kami kerina, pasu-pasuNdu, terlebih-lebih man kerina isi jabu. Bage ka pe Tuhan, man kerina si enggo buat bagin i bas kebaktin pekan penatalayanen enda, pasu-pasuNdu. Bage ka pe Tuhan, kentisik nari sirang mulih kami bas rumahNdu si badia enda. Kam si naruhken kami ku rumah kami sekalak-sekalak, alu jumpa ras keluarga, alu la kurang sada kai pe. Bujur Tuhan, reh kami ku Kam arah AnakNdu Yesus Kristus penebus dosa kami. Amin.